I'm wearing a mask, and that's why I slept on the couch last night because I have been exposed. It doesn't mean that I have it, but I have been near people that have it. How you guys dealing with them? How you treat them?สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะวันนี้เกดและเกรกนะคะก็จะมาทำคลิปนะคะเกี่ยวกับโควิดนะคะที่รัฐที่เกดอยู่นะคะเพราะว่าสามีเนี่ยทำงานอยู่ในห้อง ICU นะคะเป็นพยาบาลนะคะแล้วก็เริ่มมีคนไข้โควิดเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสได้อยู่บ้านนะคะแล้วก็อยู่กับคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ห้ามออกไปไหนใช่ไหมคะแต่ทางบ้านเกดเนี่ย คือเกดก็ต้องอยู่นะคะอยู่ที่บ้านไม่ไปไหนแต่สามีนี่คือก็กักตัวอยู่ไม่ได้นะคะก็คือก็ต้องออกไปทำงานนะคะซึ่งเป็นงานที่จะต้องไปนะคะแล้วก็เป็นงานประจำนะคะก็วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะที่โรงพยาบาลของสามีนะคะSo yeah, I'm an ICU nurse in Massachusetts at a community hospital out here, and we recently have been getting some COVID patients, and it's a little bit different than what we thought initially. We thought initially that it was only going to be older people that were going to be getting very sick, people that had other issues as well. That's what we were told, but we're actually seeing that it's affecting younger people as well. Right. People in their 30s and 40s are getting very, very sick and could die from this. So it's getting a little bit scarier for sure for us people that are healthcare workers, you know. So how many cases do you guys have like in the hospital right now? Our hospital so far has had 4 cases, and some of them are very, very sick. Some of them are not very sick. But that's the scary thing is sometimes you don't show symptoms and you have it. So that's why we have changed the way we're running our household currently. That's why I'm wearing a mask, and that's why I slept on the couch last night because I have been exposed. It doesn't mean that I have it, but I have been near people that have it. So to minimize risk to our newborn son, and we have another son who's 17 months old. Kate's parents are also living with us right now, and they are older. They're in their 60s. So they are at higher risk. So I'm trying to minimize these risks as much as possible. When I go to work, I change my clothes. I put on different clothes. I'm very careful all day long with washing my hands. We have special hoods that we put over our head that give us different air to breathe. We wear a gown that covers our whole body. I wear 2 sets of gloves. When I come home, I shower right away. Don't touch anything. And like I said, now I'm sleeping on the couch to separate myself from the rest of my family. And, we're just extra careful. Cleaning the door handles with Lysol to kill all the viruses and bacteria. Just do everything you can to try to minimize the potential of spreading of germs. That's why I'm wearing a mask too. So ค่ะก็ทุกครั้งนะคะเกก็จะดักสามีก่อนตอนเวลากลับมาบ้านนะคะที่หน้าประตูบอกว่าเข้าไปอาบน้ำเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือเวลาเขาใส่ชุดพยาบาลไปใช่ไหมคะทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะให้มีชุดอื่นนะคะให้ใส่ชุดของสามีก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมคะก็ใส่ตอนไปแล้วก็ใส่ตอนกลับเข้ามานะคะแล้วก็เคสเนี่ยคนที่เป็นเนี่ยคือสามีก็ต้องใส่แบบหน้ากากเหมือนกับอวกาศนะคะแบบที่เขาออกกันในข่าวนะคะแล้วก็ชุดกาวนะคะที่มันเป็นสเปเชียลนิดนึงนะคะซึ่งมันก็น่ากลัวค่ะเพราะตอนนี้ที่โรงพยาบาลของสามีเป็นมีอยู่4เคสแล้วนะคะแล้วก็เคสส่วนใหญ่
ที่อเมริกาเนี่ยถ้าเป็นเนี่ยก็คือทุกคนจะต้องเข้าไปในห้อง ICU แล้วช่วงนี้ก็คือทุกอย่างเนี่ยเกดต้องแบบตามเช็ดประตูที่บ้านก็แบบว่าจะยุ่งกันนะคะก็ต่างคนต่างกลัวสามีก็ไม่ได้นอนในห้องตอนนี้ก็แบบออกมานอนข้างนอกนะคะเกดก็ลูก2คนแล้วก็พ่อแม่นะคะคนแก่ก็นะคะก็อยู่ในหลังเดียวกันนะคะบางทีมันก็ควบคุมก็ค่อนข้างยากนะคะแต่เราก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะคะ we like always clean everything in the house and wipes everything out and yeah Another point that I wanted to let you guys know is listen to what they're telling you as far as staying home and not getting together with your family and friends and because that really will spread this thing. So we haven't seen the worst of it yet. It's going to get worse over the next few weeks. And then hopefully things will start to get a little bit better. But please just stay home and listen to what your local authorities are telling you. ก็ stay home นะคะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องออกจากบ้านนะคะก็ช่วยกันเนาะตอนนี้ก็อเมริกาก็ค่อนข้างที่จะมีผู้ป่วยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะแต่ก็ I think that we have like a lot of cases in United States but people die like you say like very sick like only 1% of the people got it right Yeah, so just because you get it, it doesn't mean you're going to get very sick, but there is a definite potential to get very sick, and we have seen that in the ICU because so if you come to the hospital, they ask you a bunch of questions. They ask you, have you traveled recently? Have you been having a fever? Have you been having any shortness of breath? Have you been coughing? So they ask you those questions and then they determine whether or not they want to test you for COVID. Right. Now, we've had many people that we have tested for it, but only a few have come back positive. And of those few, only some of them need to go to the ICU. You only need to go to the ICU if you're very sick and you need to be put on life support. When they put a breathing tube down to have a machine breathe for you. And that's what we have seen in the ICU is we've seen a few people in that situation. And that's the scariest scenario of all of this. How you guys deal with the patient when they like go to ICU? So okay, let's say like they go to ICU and you guys know that they have the COVID virus, and how you guys dealing with them? How you treat them? So the most important thing is to make sure that they are able to get the oxygen that they need. So we have them on life support and we have them on a breathing machine and we keep them asleep that way that they don't know what's going on and we try to keep them alive essentially. Their lungs are failing. And it's very dangerous. This situation is still going on, so I don't know how the outcomes of these people are going to be. Right. It's very dangerous. They're very sick. And you told me before that you guys put like a vent machine, right? Like to suck the air out. We put them in a negative pressure room. So the room essentially has a vacuum in it that way it pulls air from outside the room into the room and then all the dirty air from in the room goes outside. That way it keeps the hospital as clean as possible to minimize the spread of the germs. And we put the sickest patients in those negative pressure rooms. So that's another way how we isolate them. ค่ะก็เนี่ยนะคะก็เป็นประสบการณ์นะคะของสามีนะคะที่ว่าต้องไปทำงานทุกวันนะคะเป็น full time นะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะคนที่มีโอกาสสามารถอยู่บ้านได้นะคะอยู่บ้านนะคะแล้วก็ช่วยกันเนาะใช้เจลล้างมือใช้ wipes นะคะทำตัวเองให้สะอาดนะคะใช้ผ้าปิดปากนะคะเวลาออกจากบ้านนะคะก็สามีก็ต้องใส่แมสนะคะอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าที่ทำงานหรือที่บ้านนะคะที่ทำงานก็จะเป็น you gonna get a special mask
hospital but not this one right this one is general that you walking around or Yeah, this is just the mask that we wear everywhere in the hospital. yes But when you go into one of those rooms, you wear a different setup that I already described. yeah So the most important thing is wash your hands, stay home, stay safe, and try to exercise, try to eat healthy, take some vitamin C, some zinc, things to help your immune system, and but stay home and wash your hands. Those are the most important things. cool okay so we hope everybody stay safe and healthy โอเคนะคะก็เท่านี้ละค่ะก็จะเป็นประสบการณ์นะคะที่มาเล่าสู่กันถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังกันคลิปถัดไปนะคะ so if you have like anything like updates so you can share your experience next time in the next video Sure. Yeah. Sure. We don't know how things are going to look in a couple weeks from now. ค่ะ We'll see. โอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ stay safe ค่ะ stay home ค่ะสวัสดีค่ะ